The GTA of Dark Souls või? Oota, see on vale. Kas siin saad ka prostituute vägistada? Wow. See läks liiv kiirelt. Teatud kohtesse. Sten. Andri. Kena puu. See on väga, väga kirgas. Kas see on jõulupuu või? Jah, ja see on jõulupuu. Häid jõule! Häid jõule sullegi! See on Elden Ring. Jaa, üks... ma arvan, et viimase paari nädala enim räägitud videomäng. Mm-hmm. Miks sellest räägitakse? Pikema perioodi jooksul. Miks sellest räägitakse nii palju? Sest see on Dark Souls, aga avatud maailmaga. See on, mis te olete? The GTA of Dark Souls või? Oota, see on vale. Kas siin saad ka prostituute vägistada? Wow. See läks liiv kiirelt. Teatud kohtesse. Vaata, siin on siuke ala. Päris suur. Ja siis läheme natukene välja poole. Siin on veel üks ala. Siis näeme, siin on veel üks ala. Siin on veel üks ala. Siin on päris mitu ala, mida me ei ole veel isegi avastanud mitte. Siin on mängu küll ja veel. Kas selle ala ühiseks nimetajaks on see, et see võib igal pool surma saada? Jaa. Okay. See on alati oht Dark Soulsi mängude puhul. Aga Elden Ringis on see hea, et kui sa kuskile toppame, et siis sa saad kuskile mujale minna. Okay. Läme anname lihtsalt kellelegi molli kõigepealt. Eks siis see, kui toppame jäämine, siis see tähendab seda avatud maailmaga aspekti, jah? Tusi, jah. Nagu ma saan õigest aru. Jah, okay. Täpselt. Keegi laikis mu messaget. Ma ei ole mitte ühegi Dark Soulsi mänguga enne kokku puutunud. Ainus sarnast stiili mäng, mida ma olen mänginud, see nimi mul praegu ei tule meelde, on see tulistamisega. See on sarnane Dark Soulsilik mäng. See on see Remnant. Jah, Remnant from Ashes or something, something. Mis selle sandri eriliseks teeb? Enese ületamine. Aha. See on see kange kaelsus, et sa ei taha kergelt alla anda ja siis mõtle, et ei, ma üritan meile veel. Ja kui palju selle kange kaelsuse all mängib rolli see sama graafilise glitchi tunnik, mis me just nägime, kui see puu seal väga imelikult käis? Ei, ära, sellised asju ei tasu tähele panna. Okei, see on ikkagi tabatud maailmaga mäng, kus tuleb nagu sellised asjade koha pealt silm kinni pigistada, jah? Nii, oota, lähme, ma tahan kellelegi veel natuke selle tagant. Ületada. Oh, niimoodi. Yes, väga hea. Need on mingid täiesti mõtetud tüübid, lihtsalt see oli nii-öelda soojenduseks tehtud. Asjad, mida siin mängus teha saab, hiilimine, on siuke natukene prominentsem stiil. Eks siis see on Dark Soulsilike mängude seas uus asi, jah? Kas just uus, aga ta on nagu rohkem esikohal. See on nagu võimalik natukene teha sellised asjad. Oi, põrg. See enne kui teda oleks mulle tulnud kallale. Kas põrsel oli oskus siin tärega tappa või? No kui ta piisavalt kaua vaevaneb. Okei. Siis veel üks asi, mida varem Soulsi mängudes väga ei kohta. Aha! 2022 aasta! Me saame hüpata! Nii, ja viimane kõige tähtsam asi. Mis muudab nagu seda mängu. Kas tuli sinu seest välja või? Ta tuli õhust. Okei, siuke tunne oli nagu saaks peeru lasnud ja siis selles peerus kuidagi muudustus see kogune. Oi, vale pool. Nii, see oli õige pool. Jah, väga hea. Lähme siit ära. Kui palju selle mängu tegemise puhul on mänginud rolli Game of Thronesi autor? Ma ei tea, mul pole õrne, mis sa teinud on siin. Aga sellest avalikult ei ole räägitud? Võibolla on, ma ei ole nagu väga täheldanud. Okei. Aga ma ei... aima väga küll tema nagu tema mõjutusi siin. Ma kuskilt lugesin siukest asja, et nendes põhipahade nime tähtedes saab selle Martini nime kokku panna. Jah, tal on igal pool on kuskil mingi G või R või M-iga tüübid. Okei. Aga lähme mujale. Lähme kuskile mujale. Lähme näiteks siia. Siin on Road's End Catacombs. Lähme kolame natuke katakombides ringi. Ma olen kuulnud nii palju teid rääkimas sellest mängust, eriti Leveli podcastis ja nüüd ma tahaks näha, mis see haip on.
müü see mäng mulle maha, kuna ma ei ole ikka veel ostnud omale. See on, ma ei oska nagu sulle seletada. Osad mängud on lihtsalt sellised, mida peab mängima, et neist aru saada. Kes see olema peaks? Mingi väike tüütu troll. Okei. Tuli siin trollima, jah? Tuli mind... Oh! Jesus Christ, me ematsin praegu millegi peal. Tuli mind trollima. Eks siis see mäng koosneb nüüd nagu mingisugusest lõpubossidest, nagu ma saan aru, keda siis pead järjest maha võtma, jah? Jah. Siin on igasuguseid võimalusi. Igasuguseid variante on see juks, et katakombid, nagu me praegu oleme, on väiksemad koopad. Kes see kummitus või seal on? See on keegi teine omas mängus. Okei. See ei puutu meisse väga. Okei. Nende kummitused lihtsalt liiguvad siin. Somewhere a heavy door has opened. See on ainult positiivne. Nii, kas siin on mõni... Mis asi siin? Aha, see on see. Kas siin on mõni vaenlane kuskil? Vaatame. Oh, seal sa oled. Kas varasematel Dark Soulsi mängudel on ka see RPG element nagu sees olnud? Jaa, sa ikka kujundad enda klassi väga, väga hoolikalt erinevalt. Ja kui palju siin nagu see, ütleme siis niimoodi, et kui sul on näiteks tuleb mingi boss, kes on jõhkalt raske, kas sa siis saad oma tegelast nagu grindides tugevamaks, et sul oleks suurem tõenäosus talle pähe teha? Jah, sa saad tõsta enda seda soul levelit. Hop, hello! Oi, mees, sa... kukkusid alla. Siis kui me kunagi jõuame mõne selle checkpointi juurde, siis saame seda ka näidata, kus neid levelid tõsta ja muud sellist. Neid saab millalgi saab nagu ümberget teha. Sinna punkti me ei ole vist jõudnud veel. See on siuke twist, aga ka kindlasti. Diablolik element, et sul on vaja mingit teatud spelli selle jaoks, et skill omal resetida. Enam vähem, jah. Okei. Nii. Ma olen väga ettevaatlik, sest need väiksed jubinad töllerduvad kuskil seinte peal tavaliselt. Read messages. Panna lahe. Hei! See oli... Op! Tusi. Oota, tegelikult raudselt. Tusi nüüd. Tusi. Raudselt on keegi seal kuskil ülemal. Tahab mulle kaela karata. Ops! Nii, see oli liigne, väga hea. Kas, no näed, siin on üks tüüp, siin on teine tüüp. Niimoodi lihtsalt ootavad siin tõe? Jah. Okei. No nad ei tee nagu väljagi sinust. Oh, nad üritavad tüüks teha. Aga mina tegin enne. Nii, siit veel olgi tegi. Kui ma liigun hästi aeglaselt, siis ainult sellepärast, et ma ei taha videos kohe surma saada. Well done! No dog ahead. Kas... Oot. See kõlab nagu mingi tillikas või? Jah. Ma ei ole öelnud sellest näinud. Raya Lucaria Soldier Ashes. Ashesid ka tõenäoliselt saame varsti näidata. Kuhu see kuredi dungeon läheb, seda ma ei teagi praegu. Sest siin tundus olevat ainult üks tee. Aga kus on teine tee? See ei ole see tee. Op! Jah. Mis asi see praegu oli? See oli lõks. Okei, sa said noolega tagumikka. Sain noolega, jah. You took arrow in the knee. Põhimõtteliselt. Aga kuhu ma minema pean? Kas ma nagu... Magasin maha midagi. Äkki seal üleval mõni salajane käik. Mis te siin räägite? No liar ahead. Attacking required ahead. Appa! Siin ta on. Keegi võitleb. Op! Seal ta on. Seal ta on! Oba! Kuidas on võimalik, et mööda? Ops, parem veel üks. Ta ühe laksuga ikka tegi selle päris palju haiget. Need väiksed jubinad on tüütud sellepärast, et nad tekitavad
bliidi, no mis ta on, verejooks põhimõtteliselt. Veritsus. Veritsus. Tekitavad veritsust. Ruunark. Cool. Ma ei tea küll praegu peast, mis see on, aga... Okei. Spooky. Siit ei lähe kuskile. Okei. See on... Kitsak koridorid on alati toredad. Rõve. Siin ei ole kedagi? Ei. Try rolling. Ruutasi. Need kõik need sõnumid on siis teiste mängijate poolt kirjutatud, jah? Okay. Jah, me saame ka jätta varsti. Varsti saame näidata, kui ma leian endas piisavalt julgust. Read message, didn't expect a boss. Kas siin ukse taga on? Siin tundub, et olen ongi. Ta ei arvanud, et see boss on, eks siis seal tuleb boss või? Jah. Okei. Okay. Täpselt nii. Nii, traislaag, tõmmame ühe kõmaka sisse. Mis siin on mingid materjalid, korjame need ära. Okei, okay, väga hea, anna mulle see, suurepärane. Siin saab craftida, siin on... Tõesti või? Jah, suur põhjalik menü, kus saab igasugused erinevad asju teha. Need esemed seal olid väga Witcher kolmelikud. Eks nüüd kõik ole sellised samasugused mängud. Nii, look carefully, first of slaag. Be wary of decoy, therefore seek bright spot. Mul on tunne, et ma tean, ma olen selle bossi kohta lugenud ja ma tean, mis tema kimmik on. Aga tõmbame väiksid kellad. Teie poisid, minge sellise kummitus või nagu need spiritid. Oba, siin on meie boss. Siuke või? Ta on selline, kes manab seda ops. Ops, seda tüüpi seal esile, nii, okay. Ja kust ta nüüd läks sinna nurka, väga hea. Teie maadelgin kaua, jah. Ops, ja tehtud. Aha. Glintstone Sorcerer Ashes. Ühesõnaga, ma saan esile kutsuda neid hunte. Ja see on see, millest te podcastis aga rääkisite, mis ma saan aru, et on üks hästi oluline asi selles mängus. Sõike hästi tore. See oli tore, lähen minema. See oli katakomb. Aha. Mulle meeldis, et seda sai edukalt teha. Sai näidata mitte põrumist. Sest et seda mängu reklaamitakse, kui sa suured sa kogu aeg ära ja siis me lihtsalt oleme liiga head. Tõenäoliselt olen võibolla liiga kõrgel level selle jaoks, võibolla ei oli see lihtsalt lihtne ka. Ma ei tea, lähme kuskile Temple Quarter. Seal on tõenäoliselt mõni suurem. Lähme siia. Istume maha ja siis vaatame korra neid levelid. Kuidas sa selle mängu visuaalset stiili kirjeldaksid? Depressioon. Okei. Okay. Ilus. Ilus. Ilus depressiivne. Ilus depressioon. Nii. Ta on siuke hästi geneeriline, tundub vähemalt kogu selle graafiliste elementide nende asjade puhul. No, ma ei tea. Oleneb. Minu jaoks on Soulsi mängud alati teat stiil ja okay, see okay. Nagu on suht vastu sellele. Nii, level upi jaoks on meil vaja, oi, pile, kui palju. Aga siin saad tõsta enda kuridi numbreid, elusid juurde ja igasugused maaget juurde ja kiirust juurde ja staminat juurde. Okei. Okay. Siis on erinevad viisid. Palju meil on? 4, mul ei ole vist nii palju, ei ole. Erinevad viisid, kuidas enda seda pläskut uuendada. Siin sa saad vahetada, et kas sa lähed eludesse või maagesse, ma eritan maagete kasutada, aga seega ma ei ole viitsinud seda sinna toppida. Siis siin on mingi eraldi pläsku, kus sa saad kokku segada mingeid erinevaid asju. Ma ei ole seda ka kasutanud, aga sest ma ei ole uuendusmeelne. Ashes of War, siin on mingid eraldi nagu asjad nende relvade juures. Ja siis on hästi palju erinevaid süsteeme. Okay. Paneme korra selle ära. See on mõõk, millel on ka nagu see nii-öelda maagirünnak, siis see näeb välja selline. Aha, plahvatus.
jah , ja siis osa on mingi siuke , et ta paneb selle keerlema sinna ja igasugused siuksed asju . ma nagu , kuna ma olen hästi selline paanitseja võitlustes , siis ma ei tavaliselt kasuta seda nii , aga lähme avastame . ma ikkagi seda arvan , et sa veeretad selle hobuse välja nii seal on mingid suured , see on see suur tüüp , suured kalmaarid , siin on mingid kummitused , kes annavad mingeid vihjeid . okei, nüüd ma näen ka neid mingeid kalmaare siis siin kuskil soos on mingid suured vähid , kes on põhimõtteliselt nagu snaiperid . seal ripuvad õhupalli küljes mingid tüübid . vaenlased on hästi mitmekülgsed , osad on muidugi nagu sellised taaskasutused eelmistest soovidest . Ma ei viitsi sinuga kogeda , see võtaks kaua aega . aga Te olete kogu aeg rääkinud nagu mingisugustest suurtest bossidest . No lähme vaatame ühe suure bossi ära . aga see tõenäoliselt lõpeb surmaga . kas selles mängus surmal on tähendus ? Mitte väga , sa saad nagu sa kaotad need soulid ära , kui sa või noh , ruunid kaotad ära ja kui sa neid järgmise korraga üles ei korja , siis on pekkis . aga üldiselt okay. Mitte väga nagu no ikka juhtub . okei okay. . kui vanades Soulsi mängides osades on väga niisugune karm karistus , et Dark Souls 2 sellised , ta nagu kogu aeg nutis su seda eluriba väiksemaks ja relvad läksid katki ja siin nagu on suhteliselt vähe seda . nii , oota , kus pool on , minema sinna poole . ehk siis selles mõttes on hea , kui see mäng on raske , siis sa tõesti saad nagu seda mitu korda proovida , jah ? oi . mis sa tordid siin ? nii , iso poiga . kui ma lugesin kuskilt , et see maailm tundub nagu tühi , siis ta tegelikult ikka ei saa nõus sellega olla , sest nii palju , kui ma praegu seda näinud olen , ikka väga kirju ja vaheldusrikas . Tule rahvuselt tahab vehkida oma sabaga . no nii , arvasingi . mis sa karjud ? Muusika on küll epiline . jaa , muusika on väga aus . ära , oota . ära , siple , tule eest ära . oi , mine jookse , pane , oi , vale asi , pane trinki . nii , kas sa kavatsed teha midagi või oled siin samas , lähed , okei , väga hea . Let's go , oi , blin . see oli küll valus . hüppas täpselt hobusele otsa . oi , Jeesus Kristus . jep . jaa , ruttu , ma ei kavatsegi siin jalutama hakata . Teie väiksed munad , miks te siin üldse kuradi mulle pähe kukute ? oi Jeesus , ka oma munaga minema . ei hakka siin midagi paugutama . nii , taastab , rahuneb , rahulikult . tuleb , jep . päris hästi . no issand jumal . tuleb . miks sa , ei , seda ma ei tahtnud üldse teha . see oli panic press põhimõtteliselt . nii . tõmba nüüd siia selja taha . pane ükski . oi . hops , nii . mine minema , väga hea . nüüd lähme toksime seda . nii , väga hea . näeb väga lahe välja . kus sa oled ? oi . halb .
kuidas sa sihid kuradi mööda, kuradi suunurgast, lappa neid sammuseid? Ei, see on väga halb. Hamba vahet oleks meil laskma, jah. Jah. Anna nüüd paru. Pauku, mine ma. Oi. Kus ta kadus? Ta oli nii kaugel, ta kuradi spoonis tagasi sinna. Okei. Okay. Oi Jeesus, palun ütle, et sul on eluriba ikkagi alles. Jaa, on, väga, õnneks. Ära, ruttu, lähme siia taha. No, üks veel. Oi. Mul on stamina otsas. Jookse. Ei tule muna mees, kurat. Nice. Great enemy failed. Ma ei saa aru, milles sa räägid, et see mäng raske on. Tegelikult need draakonid on suhteliselt lihtsalt, kui sa oled hobuse seljas. Mechanic power. Ma saan mingid draakonite võimeid omandada, kui mul on mingid maangi levelid ja värgid. See on hästi palju erinevaid süsteeme. Ja kõiki sa ei saagi kasutada esimese mängu korra ajal nii kui nii. Miks see mäng on kokku? Jumal, seda teab. Sitakse pool, jah? Jaa. Okay. See on suhteliselt ausinnang, mis mul siin on. Kukrid. Nice. Siin mingi maagevend on ära surnud. Siin kirjutatakse. Didn't expect dragon. No jah. Let there be head. Nowhere failed ahead. mis asi siin oled seal? Vaatame, mis seal on. Vaata, kas ma saan? Oppa, väga hea. Ash of War, Thops Barrier. Nice. Ühe laksuga maha, tuli. Jah. Need ongi sellised, nad jooksevad eest ära muidu. Okei. Okay. Nüüd võiks minna kuskile lõkke juurde. Või tähendab, mitte lõkke. Vabandust. Touch of Grace. Lähme touchime Grace'i. Grace, eks siis Gratia või? Mhm, me oleme väga graatsilised. Liurne ja Flakes. Tavai. Palju meil puud on? Ei olegi puudu. Täpselt on. Ma ei tea, kuhu ma peaksin seda panema. Paneme staminasse. Kas sa ehitad seda tegelast nagu väga teadlikult oma üles? Ei. Okay. Ma olen alati hästi halb selles. Ma panen lihtsalt tunnetuse järgi. Ja siis kui tuleb see respekkimise aeg, siis mõtlen edasi, okay. Kas ma pean tegelema sellega. Selle hetkel siis saad nagu tagantjärgi analüüsid ja igada parandust teha. Me oleme vaadanud selliseid ilusamaid alasid. Lähme vaatame natuke ühte koledat alaga ja siis saab ilusti joone alla tõmmata vast. Rotti pälkani. Lähme kõige koledamasse kohta tõenäoliselt. Aha. Kellegi koju või? Lihtsalt siit selle pildi järgi ma saan aru, et nagu kellegi koju. See on suvaline laadimise ekraan. Okei, sorry. Ma ei tea, kus see või. Gaelid on selle koha nimi. Ja siin on ka mingi kummitus. Siin on mingid linnud, kellega ma ei ole varem tüli norinud. Okay. Kõik selle piirkonna tüübid tunduvad sellised, kellega väga ei tahaks tüli norida. Ta tundus päris suur olevat omadega, jah? Jah, ja hästi sõike punane ja üldse mitte kutsuv. Kes need? See on mingi sõjalegi või? See on mingi... mul on see. Pole mõõtki meeles. Siin on mingid suured kutsad, nendega ma ei taha ka näiteks suhelda praegu üldse. Sest neid on kaks näiteks. See on juba probleem. Ops. Te rääkisite podcastis Allaniga, et see ühismängimise aspekt pidi hästi keeruline olema. Mm-hmm. Selles osas siis muutus ei ole, et see ikkagi nagu on ja jääb ilmselt nii keeruliseks. Tõenäoliselt, jah. Okay. Siin ei ole nagu väga midagi... Ops. Milleks teha midagi lihtsaks, jah? No absoluutselt. Kas su hobusel on topelt hüppe, või? Jah. Ma just tahtsin enne seda öelda, aga siis ma unustasin ära. Oota. Oppa! See nagu ei sobiks siia üldse. Siin on suuke hästi tore meeldiva välimusega. Vaelane. Okei. Okay. Aga see enne peasin mitte tükki kohe. Mitte tükki, jah. Lähme siit ära. Lähme minema.
vaatame, kas keegi tuleb. Kas tuleb mõni selline tüüp ette, kellele julgeks kohe esimese raksu kanda? Äkki need lihtsalt näevad kurjad välja? Ma ei tea. Sest need linnud nagu tunduksid tehtavad. No ma ei usu. Okei, no sa tead seda maailma rohkem ilmselgelt. Oi, siin on mingid tüübid. Siin on mingid tüübid. Oibla! No issa, jumal! Mine. Ops. Issa, jumal! Ja kas me nägime esimest surma või? Isegi need tüübid ei ole op tehtavad. Oi, vale nupp. Oota, nii. Väga hea, super, nii. Pane see kilp ette, väga hea. Torgi. Mind ei huvita. Suurepärane, nii. Tule siin ajärgisel. Sul ei nii natuke puudu. Jah. Jumal tänatud. See oleks olnud piim. Nii. Ja kus see? Siin oli üks veel. Kas selle video pealkirjaks saab ma ei sure kordagi või? Oota. See tüüp ei teinud isegi välja, et ma tapsin ta sõpru. Ta on nagu... Lükkad alla. Hubla! Ta on natukene kraadi võrra kangem vend. No nokki. Kukala. Oba. Ossa juudas vend. Kukker vallitis mööda küredi kive ülesse. Nice. No tšau. See oli küll natuke tugevam tundus, jah? Vähem sümboolselt. Sümboolne tugevus? Jah. Oot. Sümboolne tugevus on siis nelus kõige olulisem. Üks drink ja siis ma lasen noole selle linnu pihta ja siis me vaatame, kas... Lõpetuseks vaatame, kas me saan jagudalast mitte. Kes on kõige lähemalt? Kas siin on mõni need kuridi? Kas seda koera ei taha? Tahaks ainult lind. Oota, lähme teise mõte. Aga need keskkonnad näevad lahedad välja. Et jah, sa ütled, et on kole, aga minu mõelest tegelikult on räigelt ilus. No see on muidugi disainitud selliseks rõvedaks. Ja siin isegi tahaks vaadata, kuidas see mäng ultra wide peal välja näeb. Oi! Sa ei pihta küll, aga see elusid ka läks või? Oi! Ei läinud. Linnu! Tu siia! Ta vist on väga lennuvõimetu või? Tu siia! Vaatame, mis sa teed. Oibla! Ossa juudas! Oi, see vend juba treenib staminat. Plap. Drink, väike drink. Uba! Tõsia. Oi, ei see üldse ei päda. Nice. Juudas! See oli päris raske. Kui sa nii ütled? Oota, ja nüüd, oota. Lähme lõpetuseks veel üht ilusesse kohta. Mitte see... Lähme siia. See on ka teissugune koht. Kõik need... Noh, jah, peaaegu kõik. Kõik need alad on sellised erinevad, jah. Aga see võiks ka mängu eesmärk olla vaheldusrikkust. Liigirikkust ja vaheldusrikkust. See on veel mingid laavaalad ja lumealad, mida pole näinud. Noh, mis kükitad siin? Okei. Meil on pidu või? Keegi Twitteris aga teadus pilt, et esimene kord, kui sa siia jõuvad, siis on nagu see Midsommar ja tantsuvärk. Aga tegelikult on väga, väga veider kogu see situatsioon. No ega Midsommar filmine ka just kõige harjumuspärasem ei olnud. Hakkab nüüd ründama ka. Ei. Lumatan ära selle. Neil käib pidu. Ei lase ennast häirida. Jeesus Kristus, ma peaga emadsin. Sest neil on ikka väga suur pidu.
Koreograafias on küll eelnevalt kokku leppinud . Ja pidu sai läbi , pidu sai läbi . Pane, let's go. Siin on halb koht . Ops , no nii , mis te teete ? No nii . Lähme minema . see ei ole sõbralik koht . Nemad veel tantsivad edasi , tore , väga tore . See on Elden Ring . Elden Ring , ma nüüd , kui sul enne oli tunne , et ma võib-olla ei peaks seda omale hankima , siis praegu ma mõtlen , et võib-olla ikkagi võiks seda omale hankida . et minus sa oled teinud ühe huvitunud indiviidi selle mängu vastu . juba on edukas . näeme järgmine video , tšau . tšau .